Èkasateppa' lakar ladangnya Durno. Sakabbhina orèng bisa dikatakan 99,9% Durno. Tapè ghulâ lantang mengatakan, Durno nèka haram. Ha, sampèyan dhâggi' napa can imanna sampèyan, napa can kayakinanna sampèyan, kaparcajâ'ânna. Sè penting ghâllu mangkèn panèka Durno nèka haram. Haram kenceng, Pak. Bânnè haram nèka. Dâ' aghellâ'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi, masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi, masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi, masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi, masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Samahatal ulama'il a'izza, para alim, para ulama, para kiai. Wa nakhussuhum bidzikri ikraman wa ta'zima. Pengasuh Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Banyu Ayu, Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum, salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Nawawi Abdul Mu'in, salèrana sè molja Lora Qaffal Ar-Razi, salèrana sè molja Lora Fatihur Rahman bân sadhâjâ keluarga besar Lembaga Pondok Pesantren Banyu Ayu, jhughân sadhâjâ para kiai, kiai sè laèn, sè abdhina ta' ngatorè asmaèpon satu per satu, namong hal ka'dinto sanget ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina, sè sadhâjâna sanget abdhina ta'ati sarta abdhina ta'zimi. Wa matta'anallahu bituli hayatihim. Wa razaqahumullahu as-sihha wal afiyah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, Allahumma. Para asatid, asatidah Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum 3. Lerres. Sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ banggakan bân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi para ajunan sadhâjâ, wali santri, wali murid, para bapa', para èbhu, para Nahdliyin, Lailatul Ijtima' NU, ngghi. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân malar moghâ ajunan sadhâjâ èmolja'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ibu bapak yang berkenan hadir è malem mangkèn, hadirin wal hadirat, sè sami-sami molja'aghi Allah, insyaallah. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, langkong dhimèn ngèrèng kaulâ ajunan sadhâjâ kasokanna areng-sareng ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah. Ngatorraghi mator sakalangkong sè sanget rajâ dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ taufik, hidayah, inayahèpon. Sè ka'dimma è malem mangkèn kaulâ ajunan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah. Èyadhinè sareng Allah along-polong è tempat ka'dinto, bersilaturrahim è tempat ka'dinto, abhâk-rembhâk aghâma è tempat ka'dinto, è tempat sè sanget molja, karna ka'dinto tempatta orèng nyarè neng acara sè sanget, karna mangkèn kaulâ bân ajunan abhâk-rembhâk èlmo, abhâk-rembhâk aghâma kaangghuy kasalameddhân kaulâ ajunan, odi' è dhunnya langkong-langkong dhâggi', saamponna kaulâ ajunan èpanggil ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka pertemuan malem mangkèn ka'dinto adalah pertemuan sè sanget molja, sè sanget dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkabhunga bi' Allah, dibangga-banggakan bi' Allah è attas langngè'. Pertemuan malem mangkèn ka'dinto, maka sadhâjâ pasèra sè hadir è tempat ka'dinto molja. Bân malar moghâ kaulâ bân ajunan terrosa èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' kaulâ ajunan dhâggi' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah, ngèbâ la ilaha illallah Muhammadur. Amin. Allahumma. Ngèrèng areng-sareng maos, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma syaa Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun." Noro' bunte', tèh. "Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma syaa Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Shalawatullah wa salamuhu, malar moghâ salalu kaator dâ' Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân areng-sareng ngèrèng maos, "Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulallah, khudz biyadi, qad dhaqat hilati, adrikni." Malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ kèngènga syafaat, kèngènga partolongan dâri Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ kaulâ ajunan dhâggi' areng-sareng è bingkèngnga Rasulillah maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè samè molja. Samangkèn kabâdâ'ân zaman ampon luar biasa. Manabi èokor dengan taon-taon sebelumnya. Napa polè diolatè è bâkto dân kaulâ lambâ' ghi' kana'. Dân kaulâ mangkèn ampon omor 58, 59, maso' 59. Karena dân kaulâ lahir 62. 58 otabâ mungkin 59 mon Masehi. Manabi Hijriyah dân kaulâ ampon 63. Manabi Hijriyah. Mangka Rasulullah sèdhâ 64 kènto Hijriyah. Dira-para', pon. Artèna jhâ' sèng arè ampon la para' competta. Kabâdâ'ân zaman samangkèn kènto, masya Allah, kalau diukur dengan kacamata Islam. Mon èokor, mon èolatè kalabân, èngghi napa èngghi? Orèng mangkèn tidak mau ngolatè dengan Islam. Mon ngolatè kabâdâ'ân zaman mangkèn dengan kacamata Islam, orang mangkèn bahkan alergi. Ta' sesuai. Padahal keselamatan manusia, pasèra'a bhâi, kodhu noro' aghâma. Èngghi. Kodhu noro', èterrossaghi, yâ. Napa samajâ'ân ghâllu nèka, pola. Dân kaulâ mangkèn mon bhâk-rembhâk nèka bânnè pidato nèka. Bânnè mau'idhah, lebbi saè Bhâk-rembhâk bhâi nèngghi. Bhâk-rembhâk aghâma nèngghi. Mon la bhâk-rembhâk aghâma nèka kan saè nèngghi. La bhâk-rembhâk aghâma mangkèn, napa bhâk-rembhâghâ èpajellas sesuai dengan tatanan agama, sesuai dengan sunnah, sesuai dengan aturan sè èbhâkta Rasulullah, ponapa bhunten? Èpajellasa. Sè sesuai dengan aturan aghâma. Aghâma napa? Aghâma Islam. Mon èpajellas mangkèn parembhâghân atabâ pangajiyân, mon èpajellas bânnya' orèng sè alergi, bânnya' orèng sè ta' tarèma, bânnya' orèng sè peggel. Ra-kèra malem mangkèn peggella apa napa bhunten? Ta' tarèma'a apa napa bhunten? Ongghuwân. Risiko mon aghâma dijelaskan, èpaterrang, èpajellas, risiko. Siap? Risiko sè palèng kènè' tersinggung. Siap tersinggung? Ongghuwân. Èngghi, ampon, salaman ghi. Tadâ' jhung peggellân ghi. Kong nyamana bhâk-rembhâk kaangghuy kasalameddhân, ta' èngghi? Kaulâ atanya'a, terro salamet apa napa bhunten? È ka'emma? Hah? È dhunnya bân, è dhunnya terro salamedda, neng akhèrat langkong-langkong. Èngghi napa èngghi? Karna kaulâ bân ajunan ta' ghun coma odi'â neng dhunnya, odi'â neng, parcajâ jhâ' bâdâ akhèrat. Parcajâ jhâ' bâdâ kobhurân. Parcajâ. Lamon parcajâ nyaman nèka sèpa' parembhâghân nèka marèn. Ngghi. Ngghi, ghi' ngènoma ghâllu, jhâ'. Sapanèka, Pak. Zaman mangkèn ghânto ampon jhâu ètèmbhâng moso zaman 30 tahun yang lalu. Ponapa? Akhlak ampon jhâu. Akhlakka manossa mangkèn nèka ampon jhâu. Mon pas ngoca', dhâggi' peggel mon ngoca' rèng mangkèn dâ' akhlakka. Jhâu bân akhlakka rèng lambâ'. Èngghi napa èngghi? Orèng lambâ' nè mon padâ Islamma, katemmo nè lorong, kennal atau ta' kennal, ngolok salam. Èngghi napa èngghi? Kennal atau ta' kennal, ngolok salam. Mon è lorong bâdâ orèng lèbât lebbi seppo, asapèdaan èngkal, toron ta' toron? Pakajâ toron ta' toron? Apa polè majhâdhi'? Apa polè rèng towa? Toron, apa polè emba? Mangkèn orèng ampon la ta' ngangghuy sepèda èngkal. Sepèda èngkal mangkèn èghâbây Aquis. Apa, jâ? Aquis. Èghâbây kaangghuy olahraga. Èkoca'è sepèda gunung. Olahraga sepèdaan, mangkèn rombongan. Bânnya'-bânnya'. Samangkèn orèng ampon ngangghuy sepèda motor. Sampèyan asapèdaan motor katemmo bân eppa'na, toron apa napa bhunten? Ètancap èggassa. Jhâu apa napa ta' jhâu? Ngolok salam apa napa bhunten? Adâ'. Palèng ghun, "Halo." Èngghi napa èngghi? Maka budaya Islam itu pertama ngolok salam. "Man afsyas salam dakhalal jannah." Sapa-sapa orèng membiasakan ngolok salam, maka mesthè orèng jiyâ maso' sowarghâ. Dân kaulâ bânnè kèng ngalemma pasantrèn dân kaulâ. Kaulâ mator apa adanya, bukan ada apanya. Nah, neng rèng mangkèn kan sanèka. Mon ngoca' apa adanya, ada apanya, bhâi, Pak. Dân kaulâ Matora pesantren dân kaulâ non jauh di sana, di Jawa Tengah. Bâdâ pesantren sè ètempatè kaulâ nèka nyamana Al-Islah. Pengasuhnya bâdâ kènto Sayyidi Syekh Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah. Tingkatannya wali. Neng pesantren kènto duwâ' dhisa. Pesantren kènto empat, neng duwâ' dhisa è ka'dhissa' ada 14 pesantren. Dan kaulâ berbicara apa adanya, bukan ada apanya. Pesantren Al-Islah itu punya ciri khas. Ciri khas. Napa ciri khassa? Kapan kalowar dâri pondhuk, mestè ngolok salam, katemmon bân sèra bhâi. Sama padâ santrè Al-Islah. Napa polè padâ santrè Al-Islah dengan santri-santri yang lain? Sareng al-al kabbhi ka'dhissa', santrè è Lasem nèka al, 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 al. Monyo taker al 13. 13 pesantren. Lah, cuma santrè Al-Islah kènto yang punya ciri khas, mon la ngolok salam berarti santrè Al-Islah. Karena memang dianjurkan seperti itu oleh sèdhâ pon kiyaèna dân kaulâ, masyaallah. Oleh Syekh Hakim Mastuki, Khadimul Ma'had Al-Islah kènto asmana Syekh Hakim bin Masduki bin Sulaiman Al-Lazimi. Santrè kabbhi kapan kalowar mestè ngolok salam. Kapan la ngolok salam, walaupun bânnè santrè Al-Islah, èbitong santrè Al-Islah bi' santrè-santrè laèn, karena punya ciri khas. Pas di dalam santrè Al-Islah kènto, è lem pondhuk kènto. Masyaallah. Panjhennengngan mon maso' ka pondhuk kènto kagum. Tidak seperti biasanya di pesantren-pesantren lain. Sè anyama ghasab kènto dâ' sakalè. Napa polè ngèco'? Napa polè ngala' dina orèng? Istilah ala haqqil ghair, istilah ghasab ada. Sabun neng è somor, sabun neng è somor èsabâ' orèng molè 3 bulân ta' ngallè dikennengnga. Sabun ghântheng. Sampo èsabâ' neng è somor 3 bulân ta' ngallè dikennengnga. Napa polè lowang, ngallè ta' ngallè dikennengnga. Bâdâ pèssè di tengah-tengah pesantren ghâgghâr, dina orèng mon ta' èkala' bi' pengurus ta' ngallè pèssè kènto. Kecuali kèng èbher-bher angèn. Kita memang di pesantren dicetak seperti itu. Bâjân, mon bâdâ karèna orèng aghuring, bâdâ karèna mènnya'. Mon bâjân umum, mon bâjân pribadi adâ' rèng bângal nyèddhing. Kèya kasabâ ada bâjân umum, bâdâ bâjân pribadi. Mon bâjân umum bâdâ karèna mènnya', ta' bângal orèng aghântè bâjân kènto. Èsarè ghâllu orèng sè ngangghuy bâjân ghi' bhuru, arè sapa? Katemmo bân orèng baru èpèntar ridho'an. Mon ta' ètemmo, walaupun la parlo aghuring apa-napa, ta' nemmo bâjân laèn, kènto ta' èangghuy. Kènto pendidikan yang betul-betul ngangghuy agama. Lè kadhi ka'dinto sè palèng penting di kehidupan, di masyarakat, di tengah-tengah masyarakat, mon kaulâ bân ajunan ngangghuy agama. Mon dina orèng ta' èkala', ta' èangghuy, tentram, aman kabâdâ'ân. Kènto agama. Mangka diarapkan kaulâ bân ajunan kènto mon terro salamet ngangghuy agama. Pasèra abisaos orèngnga mon ta' ngangghuy agama? Ampon la pasoghi'i, pabânnya'i dhunnyana, patèngghi'i pangkatta, mon ta' ngangghuy agama, ta' samporna hidup. È dhunnya Ta' samporna, langkong-langkong dhâggi' neng akhèrat. Kakoasaan apapun, molaè dhâri kakoasaan sè palèng mabâ sampè' kakoasaan sè palèng è attas, mon terro normal la terro saèya, terro sejahtera, pakailah agama. Ngangghuy aturan-aturan agama. Di dalam rumah tangga, sampèyan bân rajina, la wâ'-duwâ'ân, ta' osa andi' ana'. Wâ'-duwâ'ân lakè binè neng lem roma. Terro samporna'a odi', terro sejahtera'a, sukses, nyaman, ollè keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Agama sè kodhu angghuy. Tanpa agama, è dhâlem keluarga ghânto ta' mungkin harmonis, ta' mungkin sejahtera, ta' mungkin ollè keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Dhâddhi rèng lakè' dhân-bâdhân ngambuwâghi polana sè rèng lakè'. Ngghi. Umumma dhân kaulâ bân ajunan rèng lakè' polana sè, èngghi napa èngghi? Mènta pelayanan full ka rèng binè', èngghi napa èngghi? Arapa polana lakè'en sè bisa nyarè dhunnya? Polana lakè'en sè nyarè èngon, ta' èngghi? Sè nyarè pèssè, nyarè pan-papan sè lakè', mènta pelayanan full ka rèng binè', mon la ta' èlayanin, kadhâng cobik ngalto', bâdâ tadâ'na. Bâdâ tadâ'na. Oh, bânnya'. Lamon la cobik ngalto' mèrrè ka ghighina sè binè', ngalto' makè ghighina binèna. Èngghi napa èngghi? Agama. Manakala orèng lakè' memuliakan rèng binè', ajâgâ orèng binè', ngayomin orèng binè', nèser ka rèng binè', aladhinè orèng binè', nèka rèng lakè' sè top. Orèng binè' memang punya kewajiban aladhinè rèng lakè'. Memang punya kewajiban wajib ngormat rèng lakè'. Tapè mon rèng lakè' ngormat ka rèng binè', nèka rèng lakè' sè top menurut agama. Èngghi napa èngghi? Lah èngghi, jhâ' ghun rèng binè' malolo. Sè bânnya' kadhâng pangajiân sè ètendhes rèng binè'en malolo. Rèng binè'en soro dâ' iyâ, soro dâ' iyâ, ghi' lakè'en pas ngala' karebbhâ dhibi'. Èngghi napa èngghi? Agama sè palèng penting. Èngghi. La mangkep abâli mangkèn ka pendidikan, ka madrasah. Ponapa parlona mabâdâ madrasah? Kènto tujuan utama ana'-ana' kaulâ bân ajunan ngartè agama. Karena ponapa? Dhâbuna Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Sapa-sapa orèng bi' Allah èkarebbhâghi dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng sukses, dhâddhi orèng sejahtera, maka orèng jiyâ èpangartè agama. Mon orèng pènter bânnya', Pa'. Èngghi napa èngghi? Orèng pènter bânnya', tapè orèng bhendher malarat. Malarat ta' malarat? Nah. Orèng sè terro bhendher ngartè agama. Mon ngartè agama, tao halal haram, tao tata krama, tao jhubâ' beccè', maka orèng nèka bhâkal dhâddhi orèng bhendher. La mangka ngèrèng, ladhinin ana'-ana' kita, jâgâ potra-pottrana ajunan sè asakola ka madrasah, sè mondhuk ka pesantren ghâto lebbi èjâgâ, lebbi diawasi ètèmbhâng ana'-ana' kaulâ bân ajunan asakola-asakola sè sakola'an-sakola'an sè laèn. Karna ghânto sè palèng penting. Oh, ana' kaulâ bân ajunan sè koca'è sukses, bânnè ana' sè pènter, bânnè ana' sè cerdas, Bânnè ana' sè andi' titel. Ah, èterrossaghi, yâ. Bânnè ana'-ana' sè kalowar molè ka romana menyandang titel S1, S2, S3. Maka kaulâ sampè' ècap bi' orèng mon apidato nganè. Wah, kiai tandhâ SS, bhunten. Bânnè kaulâ tandhâ ka SS kènto. Kaulâ mendukung kok. Tapè kaulâ lebbi mendukung aghâmana kaadâ'. Tèngghi. Aghâmana kaadâ'. Maka mon ana'-ana' kaulâ molè dâri sèttong pendidikan ka roma andi' titel S1, S2, S3, tapè aghâmana ta' mapan, aghâmana ta' èssè, odi' neng tengnga-tengnga masyarakat moladin, pon. Ètèmbhâng bi' ana'-ana' kaulâ bân ajunan kalowar dâri pesantren, ta' ngèbâ titel, ta' ngèbâ napa, tapè maca kètab konèng bisa, èngghi? Maca kètab konèng, apa kètab konèng? Oh, kètab gundul. Adâ' bulun. Gundul. Bisa maca kètab gundul, ngartè ka aghâma, ngartè ka halal, ngartè ka haram, molè di tengah-tengah kita, nèka sè palèng èkaparlo. Èngghi napa èngghi? Bisa ngimami neng masjid, soro atahlil bisa, èngghi. Soro maca sholawat bisa, maca Fatihah bisa, maca Yasin nyaman. Pas eppa'na matè otabâ embu'na matè, ngimamin sholat jenazah. Lha kènto rèng towa sè sukses. Ngimamin sholat jenazah. Èngghi mon bâdâ kiyaè, mator kiyaèna lebbi bhâghus. Kiyaè lebbi saè kaangghuy ngimami. Tapi ada di belakangnya. Dâ'-adâ'. Eppa'na matè, embu'na matè, ana'na dâ'-adâ' nyalattaghi. Padâ adu'a ka Allah, ngartè ka ponapa sè èbâca. Nangès è seddhi'na mayyit. "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ana'na mencucurkan air mata karena tao dâ' ka ma'na sè èbâca. Ini anak yang sukses. Cocok. Dina makè la ta' cocok. Pas du'a, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzibhu fi qabrih." Ana' du'a, "Ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna Nabbhi Muhammad bân la-bhâlâna Nabbhi Muhammad, jhâ' sèksa'aghi eppa' bân embu' dân kaulâ neng kobhurân." Mustajab langsung. Nè, sè èkaparlo. Èkaparlo kaulâ bân ajunan mendidik ana' ka pesantren, parlona nèka. Napa titel, napa jabatan? Mon ana' kaulâ bân ajunan samponna kaulâ bân ajunan matè, ana'na ta' bisa adu'aaghi rèng towa. Ana'na ta' bisa nyalattaghi, kong-jhurukongan bâdâ è lowar. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Mon can rèng compo' bânnè ghun bânnya', ngonjhem. Can rèng Bhângkalan ebbhâ' èko. Lha nèka. Torè zaman alam mangkèn ampon budhu. Maka ngastètè, dân kaulâ mator alam ampon budhu, ampon rosak. Ngastètè andi' ana'. Ngastètè, lho. Mon ana'na sampèyan ghi' asakola, ghi' TK, ghi' madrasah, ghi' SD, ghi' arapa, kellas sèttong sampè' kellas ennem, jhâ' paneggu' HP, ta' langkong jhâ' paneggu' HP. Ta' langkong jhâ' paneggu' HP. Walaupun nangèssa ngangghuy air mata darah, jhâ' paneggu' HP. Tapè rata-rata mangkèn neng è dhisa, neng è kottha, neng è dhisa, ana'-ana' kaulâ bân ajunan ampon amaèn HP ghârâma'an. Hah? Oh, nampè' tello'. Allah. Ama' ghârâma'. Pènterran bân eppa'na. Ghi' kènto programnya orang luar Islam, Pak. Kènto lakar memang rencana orang luar Islam kaangghuy merosak, menghancurkan generasi-generasi kita, menjauhkan generasi-generasi kita dari agama. Torè la buktèna ta' osa na'-kana', Pak. Alam mangkèn torè buktèna torè ta' osa na'-kana'. Sè la wa-towa nè. Ngèbâ kabbhi HP nè. Hah? Ngèbâ kabbhi HP ghârâman. Pola ustad èpatorona ka bâbâ kaangghuy nyurvei. Setuju? Tèngghu essèna. Ètèngghu essèna neng è dâlem terbanyak subhanallah. Nah, iyâ. Mon dân kaulâ panèka èngcè masoccè, Pak. Dân kaulâ panèka ta' negghu' HP nganè. Anapa ma' ta' negghu'? Dân kaulâ ta' mampu. Karena mon dân kaulâ negghu' HP ghârâma'an, mostè èyessè'è nga' nèka. Dhing la èyessè'è nga' nèka, ghi' nèngghu nga' nèka malolo. Hah? Apa? Oh, bâdâ TikTok. Lagi. Kaulâ sakalèyan nyongngo' TikTok nèka hanya satu kali. Karena bâdâ tamoy ka compo' ghi' famili. Teppa'na mokka' HP, pas bâdâ nyanyian. Atanya kaulâ, "Napa nèka?" "Nèka TikTok." "Napa TikTok nèka?" Sampè' mangkèn ta' ngartè apa TikTok, coma nyanyian neng è TV bâdâ TikTok. Dhing ètèngghu rèng binè' la towa. Akalambhi mèra, koros, pas nyanyi, "Jangan pegang dulu." Nèngghu coma, wallahi, dân kaulâ coma nèngghu nèka sakalèyan. "Jangan cium dulu," èko. La ilaha illallah, adâ' asèla-sèla dâlpok. Allah, Allah. Ta' tao la engko' la. Iyâ, ta' pas èssè sè jhubâ' kabbhi. Mon sè bhâghus bâsa èssè pidatona para ulama, bâdâ èssè pidatona para kèyaè, bâdâ ponapa tanggapan-tanggapan sè bhâghus. Kèng dân kaulâ ta' ro'-noro' sama sakalè, sama sakalè ta' ro'-noro'. Lakar ghun ngangghuy ngandhi' nèka, kaangghuy ajhâlânan èkontrol bân istri tercinta. Ètelpon, kadhâng ghi' kaulâ nelpon jhâ' bâdâ è kamma, pas ètelpon bi' panitia onjhângan ampon. Pas lakar la nyathet, telponna panitia sè ngonjhâng ècatet. Ka kaulâ ta' parlo laèn. Apa-napa, èngghi la ta' pantes ka kaulâ negghu' nga' nèka ta' pantes. Ajunan negghu' ta' ponapa. Tapè kodhu sarèng. Kodhu sarèng. Maka aghâma sè palèng penting. Sè nyarèng nèka aghâma. Aghâma sè bisa nyarèng. Iman sè bisa nyarèng. Sè kemma sè kodhu ètengghu, sè kemma sè kodhu èbuwâng. Samangkèn, wo, maso' kabbhi. Maso' sè bhâghus, sè jhubâ', sè korang ajhâr, sè ta' dhâpor. Maso' kabbhi. Dhing la maso' kabbhi, berarti bânnya'an sè ta'. Lagi nèka, pas èkabâlâ, mon èkabâlâ nga' panèka, sè apidato kerras. Nèka bânnè pidato bâk-rembâk aghâma bhâi. Tèngghi. Bâk-rembâk aghâma. Maka, mon terro andi' ana' sukses, mon terro salameddhâ sampèyan. Karena ana' nèka amanat. Ana' nèka amanat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pottrana ajunan dibiarkan, ètorot, alako kalakowan sè ta' bhendher, sampè' dhâggi' akhirnya ana' kaulâ bân ajunan samponna dewasa, ta' ngartè ka aghâma. Napa polè sampè' ta' asholat, sampè' ta' apasa. Risiko ka orèng towana dhâggi' sampon rèng towana matè. Karena akan ada dhâggi' kejadian besar neng arè kiamat. Rèng towana ampon diputuskan maso' sowarghâ. Nèka mon èpanyarèng. Rèng towana ampon diputuskan maso' sowarghâ, mau melangkah ke surga, pas bâ' rèng adhuli, dhing ètolè teppa' ka ana'. Èdhuli apa, Cong? Ka kamma, Pa'? Ka sowarghâna. Mangkèn ghâllu, Pa'. Mangkèn jhâ' nderrep anyong-nyongan mangkat ka sowarghâ. Ghulâ mangkèn kodhu ka naraka. Sampèyan ka sowarghâ, mangkèn ghâllu. Ghulâ sè pas dhâddhi sabâb maso' ka naraka panèka karna bân sampèyan lambâ' ghulâ ta' diarahkan ka aghâma. Ta' èpangajhi aghâma, ta' èpatao ka aghâma, mangka ghulâ kehidupannya dan badan, mangka ghulâ mangkèn kodhu maso' naraka, sampèyan kodhu noro' ghulâ ka naraka. Buru ngeppan sè maso'a sowarghâ. Lha mangka ngastètè andi' ana'. Bânnè kor-sokor aghâbây ana' takar pèttong lèncak, bâllung lèncak. Pabânnya' aghâbây ana', tapè didik pabhâghus. Kaulâ serrèng ngoca'aghi sala ana' nèng duwâ', sèttongnga tokang ngaddu ajâm, sèttongnga tokang ngaddu tatangghâ. Lho, nèka palangan polè. Ayo, pabânnya' andi' ana', tapè araka. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' osa pesimis, ta' osa ko'-tako'. Pamaso' ka madrasah, pamaso' ka pesantren. Hanya madrasah dan pesantren sè bisa menjamin ana'-ana' kaulâ bân ajunan salamet. Di luar madrasah, di luar pesantren, pendidikan-pendidikan lain, repot, Pak, sè ngoca'. Repot sè matora. Ya mungkin bisa, tapè ta' ra'-mara' èsabâ' ka madrasah. Karena ponapa? Pendidikan pesantren, pendidikan madrasah itu luar biasa. Luar biasa. Mon neng pesantren, asholat èkabhâreng, èngghi napa èngghi? Berjamaah, èkabhâreng ngajhi langsung berhadapan dengan kiyaèna. Santrè ngolatè kiyaè, ponapa sè èkalako kiyaè, èolatè bân santrè. Pas tengnga malem, èpabhâreng jâgâ kabbhi tahajjud bersama, adu'a bersama, èdu'aaghi bân kiyaèna. Korang dâ' remma? Korang dâ' remma mon neng è pesantren? Pas ghi' ragu, kaulâ bân ajunan nyabâ' ana' ka pesantren, sementara kehidupan di luar panèka ampon, subhanallah, ampon luar biasa. Pangoca' rèng mangkèn mon pamondhuk malolo alakowan apa? Èngghi. Alakowan apa? Masya Allah, jhâ' rèng-orèng mangkèn hanya mengandalkan otak. Saporana, ghi? Saporana. Orèng mangkèn hanya ngandallaghi otak, ngandallaghi kekuatan, ngandallaghi fisik. Ta' osa, Pak. Bânnya' orèng sè ngandallaghi otak kènto, bânnya' orèng sè ngandallaghi fisik ta' sukses. Karena ponapa? Sadhâjâna kènto Allah sè ngator. Maka kita pasra'aghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah dhâggi' sè ngator urusan rejekkè nèka, Allah sè ngator. Sampèyan ta' osa ro'-noro'. Kaulâ bân ajunan odi' è dhunnya nèka bagaikan tamu, Pak. Mon urusan rejekkè, urusan pan-ponapan, kaulâ bân ajunan è dhunnya panèka bagaikan tamu. Padâ bân tamoy, sampèyan namoy ka kanto nèka. Entar ka pangajiân nèka. Berkat la bâdâ. Sè sampèyan tamoy, èmolja'aghi bân Ustadz Hasan Basri. Èberri' berkat, èberri' Aqua, èberri' teh botol. Coba sampèyan neng è lowar, sèra sè aberri'na? Sama, kaulâ bân sampèyan odi' è dhunnya panèka tamu. Mangka kaulâ bân ajunan kodhu pabhendher toro' oca' ka sohibil hajah. Maka kaulâ bân sampèyan kor jhâ' lèng-mellèng, toro' oca', soro toju', la toju', soro neng-enneng, neng-enneng, soro ngajhi, ngajhi, dijamin marèna ghi' èdhâ'ârè. Mon bâdâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ mangkèn tamoy toro' oca', ghi' ta' dâpa' la èambâ' bi' panitia, èpaambu. Apa ma' èpaambu dinna'? Dhing lampu ghi' èyatorè dhâ'âr ghâllu, soro ngakan ghâllu. Ghi' la toro' oca' kaulâ soro ngakan. Dâpa' ka kanto, èangka'è sacem-macemma dhâ'ârân, sacem-macemma jhâjhân. Tamu. Tamu yang toro' oca', tamu sè bhendher, akhlak apa bhendher, kalakowanna bhendher, akan dihormat oleh sahibil hajat. Padâ kaulâ bân sampèyan mangkèn tamoy, ya Allah. Odi' è dhunnya nèka tamoy, tamoy, ya Allah. Maka Allah yang akan menjamin kaulâ bân ajunan, kor kaulâ ajunan toro' oca'. Iyâ, mon ta' toro' oca', karabâ dhibi'. Melanggar aturanna Allah, bahkan nentang kadhâng ka Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ta' nyaman neng-enneng. Ta' nyaman neng-enneng. Allah. Maka pabhendher ngèrèng. Ana'-ana' kaulâ bân ajunan arahkan ka pendidikan, arahkan ka pesantren. Ta' osa jhâu-jhâu. Ta' osa jhâu-jhâu ngajhi, ta' osa jhâu-jhâu. Pesantren terdekat, madrasah terdekat. Pa' la kèng ingin pendidikan sè lebbi tinggi, jenjang sè lebbi tinggi è kanto tadâ', arahkan. Terro ka luar negeri umpama, ka Yaman, ka Mekkah, arahkan. Ta' napa. Allah, Allah. Di kanèserrè abâ' dhibi'. Abâ' dhibi' nèka sè kodhu kanèserrè, andi' ana' pabhendher ngastètè. Polana napa? Sèttong conto, è tatangghâ kaulâ. Coma laèn dhisa. Ana'na ètorot amaèn HP ghârâma'an. Ghi' TK 0 besar, ghi' ta' SD. TK 0 besar lakona maèn è ghârâma' ghâbây, jhâ' rèng la mon ta' amaèn nèka, iyâ molaè ghi' kana' la karè pamaèn nèka. Jhâ' maèn malolo game, napa, bhârâng-bhârâng sè ku-tèngku, bhârâng sè jhâr korang ajhâr. Pada satu saat tadâ' orèng, ghun na'-kana' nèka amaèn bân na'-kana' binè', padahal na'-kana' ghi' ta' bâlik. Ghi' kana', ghi' kana', ghi' ta' SD. La pa'-tompa' bân na'-kana' binè' è lem romana, è bâbâna mèja. Heboh nèka. Na'-kana' nèka. Iyâ, bânnè kèng karna napa, karo ghun kèng ba'-nyoba' ngoddhiyaghin ghâmbhâr sè bâdâ neng è HP. La pa'-nompa'-nompa' rèng binè' nèka, bhâreng na'-kana' sakola SD. La nèka, mon ta' bhendher, mon kalèro mengarahkan ana'. Maka, jhâ' sampè' ana' ghulâ jâ-kajâ, jhâ' sampè' paneggu' atè. Karna ana' ghulâ bân ajunan harapan kaulâ bân ajunan. Mon kaulâ bân andi' ana' sukses, intina sè sukses orèng towa. Napa polè sampèyan pas andi' ana' ghi' bhuru èpanggil, ongghâ ka attas ollè? Ollè napa? Ollè piala. Pas lebbi andi' ana' hafal Al-Qur'an, andi' ana' apal Yasin. Ghi' kana' la apal Yasin. Masyaallah. Sè bhunga orèng towana. Sè senneng orèng towana. Sampèyan andi' ana' pas apal Qur'an, apal Yasin, rèng towana matè. Èpatèhaèn bân arè mangalir ghânjhârân ka kobhurân. Masyaallah, salat ta' bânnè ghun jamaah Yasin. Solatta ana' kaulâ bân ajunan, wudu'en ana' kaulâ bân ajunan sè bhennarè, sè lèma' bâkto kèto ghânjhârânna asli èbâghi ka eppa' bân ka embu' sè ampon matè, mon eppa' bân embu'en adhidhi'. Tang kaulâ serrèng mator, bâdâ lambâ', bâdâ dungèng, bânnè bâdâ dungèng, bâdâ carèta. Bâdâ kejadian Nabi Musa mèyos abâkta rombongan bânnya', abâkta pasukan, jhâ' sènga mangkèn bâdâ bansra bhurung napa? Bâdâ pengamanan. Dâpa' ka sèttong tempat, tempat lèbâr, pas bâdâ kobhurân. Nabi Musa memerintahkan semua pasukan berhenti. Ambu kabbhi, takerjhât bâdâ apa? Neng-neng pas ternyata neng è kobhurân kèto bâdâ orèng nangès. Nangès yang sangat memilukan, menjerit. Karena èsèksa dengan macam-macam siksaan neng è kobhurân. Sampè' èpèrèng Nabi Musa. Akhèr Nabi Musa mator ka Allah. Nabi nèka, Pak. Mator ka Allah, "Ya Allah, kènto ponapa? Kènto kobhurrâ pasèra?" Èjâwâb bi' Allah, "Ajiyâ kobhurrâ sèttong orèng sè matè ana'na ghi' kana'. Matè andi' ana' ghi' kana'. Matè bânnya' dhusa." Mangka satèya èsèksa neng è kobhurân. Ana'na ghi' ta' dewasa, ghi' kana', ghi' ta' tao apa. Sèksa è kobhurân. Berlalu ampon. 5 tahun kemudian Nabi Musa kebetulan pas lèbât polè neng è jhâlân nèka. Èmot Nabi Musa, dinna' rè lambâ' kobhurân. Sè arèng-cerrèng. Èentarè, ternyata ampon tadâ'. Damai kobhurân nèka, tennang ampon. Tadâ' cerrèng, tadâ' towat, tadâ' napa. Mator polè ka Allah. Jâwâb bi' Allah, satèya ana'na la rajâ, la bisa ngoca' lafal Allah. Ana' ghun bisa ngoca' lafal Allah fasih, ghi' ta' bisa maca Qur'an, ghi' ta' bisa maca sorat Ikhlas, ghi' ta' bisa napa, hanya fasih belajar ngoca' lafal Allah, siksa kuburan dihentikan bi' Allah. Ana'. Siksa kuburan sè sangat memilukan dihentikan karena coma ana' sèttong bisa maca lafal Allah. Mon pas ana'na sampèyan takèr lèma' bisa maca Yasin, pakowa ghânjhârân ka kuburan. Terro. Lah, èngghi nèka. Nèka parlona para masyayikh, para ulama, abâdhi madrasah, abâdhi pesantren, tujuannya bukan apa. Bukan tujuan pengaruh, bânnè terro bânnya' santrè, bânnè napa. Nèser ommat. Nèser ommat, nèser kaulâ bân sampèyan, malè kaulâ bân sampèyan padâ salamet. Iyâ, mon kèng mana padâ ta' bâdâ ta' kèr-mèkkèr, ulama nèka ampon abân dhibi' ampon salamet. Mon kèng ta' mèkkèra kaulâ bân sampèyan, napa parlona? Jhâ' abâ'na para ulama ampon awirid, ampon ahli tahajjud, ampon ahli duha tengnga malem. Orèng laèn asarèn sojud ka Allah, orèng laèn asarèn atahajjud, orèng laèn asarèn nangès ka Allah. Ampon salamet. Mon kèng ta' kèng mèkkèra ommat, mèkkèrana masyarakat, malè padâ salamet. Karena memang dianjurkan ghellâ' ghânto. Èsebbhut sareng Ustadz Hasan Basri, "Kuntum khaira," apa? Bânnè "Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas," padâ, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Memang dianjurkan ngajhâk ka bhârâng bhâghus, nyegghâ ka bhârâng jhubâ'. Parlona sampèyan kaulâ bân ajunan malar malè dhâddhi orèng sè salamet, sè ngajhâk sajân bânnya' ghânjhârân. Para ulama sè berjuang nèngghiyaghi aghâmana Allah, membuat pesantren, aghâbây madrasah, mangkèn sèdhâ, masya Allah, abâ'na dhibi' lakar la molja, ghi' ghânjhârân mendirikan madrasah, ghânjhârân è kamma, è kamma èsabâ'è madrasah, è ka'dimman, è ka'dimman sabâ'è pendidikan, Kèto kembali ka bâ' dhibi', ghânjhârânna dhâggi' sajân bânnya', sajân tèngghi pangkatta. Kaulâ bân ajunan kadhi ponapa? Terro-terros ajhâlân nga' panèka. Pottrana pamaso' ka madrasah, madrasana dhukung, madrasana bhânto. Karna lamon ajunan abhânto madrasah ka'dinto, ta' osa jâ-rajâ. Semmèn sèttong bhâi. Semmèn sassa' bhâi. Sampèyan abhânto ka madrasah ka'dinto. Selama madrasah ka'dinto berdiri, madrasah ka'dinto ètempatè orèng ngajhi, ètempatè orèng nyarè èlmo, ghânjhârân semmèn sassa' ka'dinto terros mengalir ila yaumil qiyamah. Sè ta' bu-ambu ghânjhârân terros sassa'. Kèng kaulâ bân sampèyan kabbhi jhâ' jârè'èn mon nyabâ'â ka madrasah. Aghellâ' è budi. Nyabâ'â semmèn, jhâ' rèng bâdâ rèng matoro' apa? Matoro' plastik. Èsabâ' ka sabâ, wah. Dingarè' bhâko, plastik polè. Jhâ' macè' cerèmèn. Èng ta' ngartè. Kènto sè kaangghuy kaulâ bân ajunan, kaangghuy sangona dhibi'. Sè èghâbây roma, sè èghâbây pan-ponapan fasilitas, matè kita akan tinggalkan selama-lamanya. Adâ' ghunana nè. Sè èghâbây roma bân sampèyan, sè èghâbây pan-ponapan neng roma matè, adâ' ghunana ka sampèyan, Pa'. Akan ditinggalkan selama-lamanya dan tidak akan kembali. Tapè mon sè èsabâ' ka madrasah, sè èsabâ' ka masjid, sè èsabâ' ka pesantren, bherrâs, napa? Sekilo. Bherrâs sekilo nèka akan berarti ila yaumil qiyamah, sè terros ghânjhârânna ta' ghâ'-pegghâ' ila yaumil qiyamah. Hanya sekadar bherrâs sekilo, ya apa can? Bânnya'an ghânjhârânna. Ya, mon sampè' nyabâ' bherrâs sassa', jhân bânnya'an polè. Kèng mon manfaat pangajiân, insyaallah bânnya' lagghu' nyabâ' bherrâs. Hah? Masih cora' ta' anu, cora'. Ghi' aghâbâ. Èngghi, karena madrasah pendidikannya bânnè ghun bangunan. Bânnè ghun bangunan madrasah nèka. Kesejahteraan guru, macem-macemma sangat penting neng madrasah kèn. Pangoca' rèng mangkèn, "Bocah la ollè bos kè, ko'. Ollè anu, ollè anu," bâ. Mon sampèyan terfokus ka madrasah polana ollè bos, ollè anu, pas bilâ sampèyan sè nyombhângnga? Bilâ sampèyan sè aberri'â ka madrasah? Bilâ panjhennengngan sè aberri'â ka pesantren? Jhâ' rèng sadhâkana ajunan ka pesantren. Allah, alhamdulillah. Kènto pendidikan. Kènto aghâma. Sènga', sènga'. Pabhendher mon terro salametta kodhu sesuai bân aghâma. Napa'a bhâi. Napa'a bhâi. Èkabâlâ. Kalakowan sè kemma bhâi harus sesuai bân aghâma. Sekecil apapun kalakowan kodhu sesuai bân aghâma. Atanè kodhu sesuai bân aghâma. Sè atanè sè ta' sesuai aghâma, ngallèyan tabun. Bâdâ. Sè kemma orèngnga? Hah? Mon bânnya'. Ngallèyan tabun ta' sesuai bân aghâma. Ngobu sapè, ngarè' rebbhân orèng. Hah? Bânnya' kèya? Masya Allah. Rammè, Bas, rammè, rammè, Bas. Iyâ, jhâ' la karè dinna' bânnya' rèng ngobu sapè. Ngobu sapè ta' kerrèghân lèma', bânnè ngowan sapè, iyowan sapè. Ding la ta' lapar, pas abu ama' ghârâma' ka dinna' orèng. Hah? Makè kannang kan dinna' orèng èghârâma'. La nèka sè ta' soè aghâma. La nèka urusanna rajâ. Ta' osa ngala' rebbhâna orèng. Ta' osa ngala' kan-bhungkana orèng sè ta' èridhoè. Sampèyan ngala' sèttong lèntè saos. Bâdâ carèta. Lambâ'. Bâdâ orèng tokang alako ka orèng, ngala' buru. Ngoli. Jhârâghâna nèka tokang, napa? Anu, kaju neng è alas. Andi' alas rajâ, ngogrur kaju. Kajuna lambâ' kan tadâ' motor, èpèkol. Èpèkol bi' koli nèka dâri dhisa ka kottha èjhuwâl. Tokang pèkol sèttong nèka parappa'na lapar, kapan lapar ngakan. Saamponna ngakan, nyango ngakan sangona è tengnga lorong, pas taselkèt. Jhuko' taselkèt ècongkè' bi' koko ta' ghellem kennèng, pas mothèk kaju. Mothèk kajuna sè èjhângko' nè tanpa mènta èdhi ka sè andi' kaju, pas ècongkè', pas ècongkè'. Marè èbuwâng. Ta' èpabâli polè. Jhâ' ghun polana kè'-congkè' pabâli polè. Matè èbuwân taon, urusan sèttong kè'-congkè' èbuwân taon neng kobhurân sè èpenyek bi' malaèkat. Sèttong kè'-congkè'. Mon ghulâ bân sampèyan abhâs-bhâs, dinah orèng èpalobâr. Èngghi napa èngghi? Pas dâ' remma ra-kèra nèka neng akhèrat. Sanggup narèma? Torè. Pas dâ' remma nèka dhâggi' neng akhèrat mon nga' nèka. Ngonten kaulâ bân sampèyan terlalu bânnya' ngala' dinah orèng kabbhi sakabbhina neng akhèrat dâ' remma nèka neng kobhurân. Ta' osa maso' ka akhèrat, neng kobhurân dâ' remma nasibbhâ. La mangka kaulâ serrèng mator, Pa'. Serrèng mator ka masyarakat, orèng sè bânnya' hanya demi kesenangan yang sementara, hanya demi kesuksesan yang sementara, kita abaikan kehidupan yang selamanya neng kobhurân. Ta' èpèkkèr. Orèng ta' memikirkan kehidupan neng kobhurân, sè èpèkkèr coma odi' mangkèn è dhunnya. Èngghi napa èngghi? Mèkkèr odi' neng è dhunnya tok nè, sè sakejjhâ' nè. Hanya 60 taon, 70 taon, neng kobhurân èbuwân taon kaulâ bân ajunan. Sehingga tidak sesuai dengan agama, coma karebbhâ can napso dâ' iyâ lo kodhu alako. Maka jhâ' dhân-bâdhân, Pa'. Alako jhâ' dhân-bâdhân. Alako napa'a bhâi kodhu sesuai ghi bân agama. Lako napa'a bhâi, mon ta' sesuai bân agama, jhâ' kalako. Maka dhâbuna ahli tasawuf, kaulâ bân ajunan mangkadhâ ka lao'. Ajhâlâna ka lao' kodhu pèkkèr ghâllu, ada apa ra-kèra neng è lao' rè? Engko' satèya mangkat entar ka lao', bâdâ apa neng è lao'? Apa bâdâ ridhona Allah? Apa bâdâ dhukana Allah? Mon kèrana engko' mangkat ka lao' rè ollè ridhona Allah, mangkat. Tapè mon mangkat ka lao' kèra'aghi ollè bhendhuna Allah, abâli. Harus berpikir sebelum melangkah, kita harus berpikir hati-hati demi keselamatan kita dhâggi' neng akhèr. Lha ghento. Ghento bhâk-rembhâk agamanya. Terros. Oke, kocè'è kerras dhâggi'. Allah Karim. Terros abâli polè ka pendidikan. Andi' ana' ngastètè. Pangajhi ongghu. Mon kadhung karè ta' bhendher, ta' sesuai bân aghâma, ana'na sampèyan sampè' ta' sholat, lebbi mangkèn narkoba, Pak. Narkoba ghânto sangat merusak bân ampon maso' ka sadhisa. Maso' ta' maso'? Ka kanto bâdâ tadâ'? Lah nèka narkoba ghânto, Pak. Lakar programnya orèng luar Islam, tojjhuna kaangghuy ngancor orèng, kaangghuy ngancor, kaangghuy marosak. Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaitan, fajtanibuhu," dhâbuna Allah. Tamaso' narkoba bân sakancana, ca-kancana narkoba, tarowan, bhârâng pan-ponapan panèka kalakona sètan, jhâuwin mon terro salamet. Terro salamet. Jhân kaulâ konjhângan, Pak, dibâri'in neng è sana tengnga. Maso' ka dhisa. Nyamana Kampong Bung Guplong. Bung Guplong. Ca' kaulâ napa Bung Guplong? Maka ternyata Trebung Guplong. Kèng èghâbây singkat bi' rèng kassa' Bung Guplong. Kaulâ nerrangngaghi è kassa', èterrangngaghi è kanto. Bâbâdâ'â ra-kèra. Jhân terjawab. Mon anu marèn bâbâdâ'â. Kaulâ è kassa' nerrangngaghi sepeda Durno. Bâdâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kerrep. Aduh, nèka, nèka polè. È kassa' teppa' lakar ladangnya Durno. Sakabbhiyânna orèng bisa dikatakan 99,9% Durno. Tapè kaulâ lantang mengatakan, Durno nèka haram. Ha? Sampèyan dhâggi' napa can imanna sampèyan? Napa can kayakinanna sampèyan, kaparcajâ'ânna sampèyan? Sè pentèng ghâllu mangkèn panèka Durno nèka haram. Haramma kecceng, Pak. Bânnè haram nè'-kènè'. Yâ, aghellâ'. Èterrangngaghi, yâ. Durno nèka lahir dâri tello' pangorbhi. Pangorbhina tello'. Jhâ' sènga' sapè dâri tello' sapè. Sapè sono, sapè limosin, sapè ghângan. Durno nèka tello', Pak. Tello' pangorbhi. Lha nèka mangkana sesuaiaghi marèn bân aghâma. Sesuai kah bân aghâma napa enten? Mon la ta' sesuai bân aghâma, napa èkalakowa napa enten? Napa can sampèyan, pon? Jhân kaulâ ghuna bâk-rembâk nèka. Durno nèka lahir dâri tello' pangorbhi. Pangorbhi sè partama, orèng tokang rampok matè'è orèng. Bâdâ sepeda motorra orèng lèbât, èrampok, èpatè'èn, èkala' sepedana, èkala' STN-na, èkala' sepedana, ta' lowang, STN bâdâ, odi', kontak ta' rosak, kontakka bâdâ. Tapè ollèna matè'èn, mayyiddhâ èpanyangsang neng jhurâng. Sepedana. Èjhuwâl kèbâ ka bhulângan. Èngghi. Mangkèn orèng sè èpatè'èn nèka, èpatè'è teppa' ka ana'na, atabâ teppa' ka eppa'na, teppa' ka binèna, ra-kèra menderita ta' menderita keluargana? Nangès ta' nangès keluargana? Sossa ta' sossa keluargana? Mon pas ètemmo orèng sè matè'èn, ra-kèra bân keluargana èpadâ ramma? Èpatè'è kèya. Maka bân sampèyan pas èbelli. Èbelli dâ-modâ, ètompa' bân sampèyan, mon teppa' ghânèka sampèyan padâ bân sè matè'è orèng. Aghâma nèka, Pak. Pas bi' sampèyan ètompa'. Buh, senneng nompa' sepeda Durno anyar, tapè ollèna rampok, sampèyan senang di atas penderitaan orang lain. Sampèyan senneng di atas tangisan orang lain. Sesuai bân aghâma? Nah, ta' sesuai, pon. Èngghi, nèka caca aghâma nèka, Pak. Jhâ' caca napa? Karena kaulâ bân sampèyan rèng Islam, kan? Sesuai bân aghâma. Sampèyan senneng bhunga nompa' sepeda modâ, tapè orèng di sana kaèlangan sepeda, bânnè ghun kaèlangan sepeda, Kaèlangan ana', kaèlangan eppa', kaèlangan binè, temmo matè. Sangat menderita, sangat sossa, sampèyan sangat senneng. Cocok bân aghâma, Pak? Ontong. Sè nomer duwâ', Durno ngèco' neng è pasar, orèng. Bajingan ngèco', tokang kèco' ngèco' è pasar ngangghuy konci T, cekrek. Rosak koncina, tadâ' kontakka, tadâ' STN-na, èjhuwâl lebbi modâ. Orèng sè kaèlangan entar ka pasar, entar ka toko, nangès towa apa enjâ'? Jhâ' rèng ollèna alandhu', ollèna mèkol, ollèna atanè, lon-bulân tengnga taker kataddhâl. Tengngana taker katatekko', mellè sepèda, sepèdana pas èkèco'. Nangès ta' nangès? Sossa ta' sossa? Pabi' sampèyan ètom, sampèyan berarti senneng di atas penderitaan orang lain. Cocok sesuai bân aghâma? Ta' cocok. Terros sè nomer tello', orèng ngala' dealer. Ngala' neng, bânnè neng dealer, ngala' neng napa? Leasing. Nah, neng napa karo? Kreditan. Majâr pèssè 250, pas èkèbâ buru, kèbâ ka dhisa. Ra-kèra orèng sè andi' nèka ta' nangès napa enten? Sossa napa enten? Sepèdana bhendherrâ ollè pèssè 21 juta atabâ 15 juta, pagghun coma ollè 2,5 juta. Rogi ta' rogi orèng nè? Pabi' sampèyan ètom, senneng di atas kerugian orang lain. Sesuai bân ta' sesuai bân aghâma? Sanget ta' sesuai. Èngghi napa èngghi? Haram apa napa bhunten? La mangkèn ghulâ atanya, mon sè andi' nèka mangkèn, dâ' remma? Karna nèka ampon ta' sesuai bân aghâma. Sampèyan orèng aghâma Islam, sampèyan asholat, sampèyan apasa, sampèyan ibadah, tapè neng romana sampèyan nyimpen bhârâng haram, saros-terros èdhukanè bi' Allah. Lebur èdhukanè Allah. Senneng sampèyan èdhukanè Allah. Ta' senneng, tapè sepèdana sampèyan bâdâ è dâlem romana. Bâk-rembâk nèka, Pak. Bâk-rembâk aghâma nèka, la. Pas bi' sampèyan ètompa' ka masjid. Sepèda ghântheng, tompa' ka masjid, pas asurbanan, ghellâ' nuwun saporana. Asurbanan anyar, sepèda anyar, pas mangkat, jreng, cek, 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 nyeng, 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 nyeng. Pas mangkat ka masjid, asurbanan. Adhâbu malaèkat, "Dâ' emma'a bâ'na, èka." Mangkat sampèyan entar ka masjid, pas neng dâ'-adâ'. Sholatta sampèyan è bâkto ka'ènto tadâ' ghânjhârânna sama sakalè. Ètarèma, essa. Mon sholatta essa, tapè ta' ètarèma. Ta' ollè ghânjhârân, artèna sampèyan budiyân mon matè ta' ollè ghânjhârân sholat. Padahal ghânjhârân sholat ka'ènto, masya Allah, luar biasa. Ghânjhârân sholat ka'ènto luar biasa, ghânjhârân Jum'at ka'ènto luar biasa. Pas sampèyan asholat nompa' durno ka masjid, ta' ollè ghânjhârân Jum'at. Dhâggi' neng akhèrat, salaènna orèng narèma ghânjhârân Jum'at ka'bânnya'an, pas sampèyan mator, "Ya Allah, ghânjhârân Jum'at abdhina kemma? Jhâ' abdhina padâ Jum'at, ya Allah. Abdhina padâ atarawè, abdhina padâ adarusan, ma' ta' mèlo." Yâ, jhâ' bâ'na asepèdaan durno lambâ'. Sesuai bân aghâma napa enten? Mangkèn napa ca'na sampèyan? STN? Sampèyan mellè sepèda motor, STN-na èlang. Oh, bâdâ STN-na. Tapè BPKB-na tadâ'. Ya, wa ma fi ma'nahu. Can ano, can sapa? Can Bulkis. Ahakadha arsyuk? Nabi Sulaiman marèksanè ka Bilqis, "Ahakadha arsyuk?" Padâ bân rèya arsa bâ'na? Bilqis ajâwâb dengan santai, tapè sedikit, tapè penuh arti, "Ka'annahu huwa." Akantha èngghi, wah. Iyâ la dhâ-padâ. Can rèng compo', yut-yut monyèn ènterran. La mangkèn karè mèlè, Pa'. Sampèyan napa ètoro'a aghâma panèka ètoro'a bân bhunten, sampèyan mon noro' aghâma dijamin salamet, dijamin sukses è dhunnya sampè' ka akhèrat, tapè sampèyan mon ta' noro' aghâma, dijamin ancor, è dhunnya ancor, è akhèrat sara'an polè. Karè mèlè mangkèn, Pa'. Nah, tambah bânnya' parembhâghân nèka, Tad. Bânnya' parembhâghân nè, pon, Tad. Dhâna mon ta' èkabâlâ, tako' ghulâ sè kalèro, Pa'. Mon ta' èkabâlâ, ghulâ budiyân bi' malaèkat, bi' Allah èteggor. Ma' ètorot masarakaddhâ ta' èbâlâi. Nah, mangkèn karè èbâlâi, ampon, "Fala talumuni wa lumu anfusakum," sampèyan jhâ' lo-panglowan ghulâ, manglo ka bâng dhibi', pon. Nèngghi? Lah, nèka aghâma, Pa', nèka aghâma. Maka kita itu disarankan, diharuskan sadhâjâ kalakowan sesuai bân aghâma. Makè la demi napa bhâi. Kadhâng kaulâ bân ajunan demi sesuatu, demi kesuksesan sesuatu, demi tercapainya sesuatu, demi kenyamanan sesuatu, rela kita ta' sesuai bân aghâma, tapè mudharat ka kaulâ bân ajunan dhâggi' neng akhèrat, Pa'. Bahaya ka kaulâ bân ajunan akhèrat. Bânnè ghun bahaya, bahaya, sanget bahaya neng akhèrat. Lebbi bhâghus andi' sepèda tetet, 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 tapè lengkap. Andi' sepèda yeng, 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 yeng. Tapè ghun bâdâ STN malolo. Allah. Allah Karim. Yâ, tobâ' rembhâk aghâma. Èngghi? Malar moghâ manfaat, malar moghâ barokah. Malar moghâ kaulâ bân ajunan ka bingkèng mangkèn bi' Allah disesuaikan dengan aghâma kalakowan. Karena aghâma sè masalamet. Sèra bhâi, Pa', sèra bhâi ta' èpèlè, Pa'. Kodhu sesuai bân aghâma mon terro salamet. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa-sapa orèng bi' Allah èkarebbhâghi, èkasokanè dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng sukses, maka orèng jiyâ èpangartè aghâma. Dhing la ngartè aghâma pas èyang. La mangkèn èyangghuy ta' èyangghuy terserah sampèyan. Pangajiân malem mangkèn manfaat ta' manfaat, napa ca'èpon kalakona ajunan. Mon ajunan sajân bhâghus, berarti pangajiân kèto manfaat. Maka disarankan èarebbhâghi setiap pangajiân napa'a bhâi bânnè tojjhuna nèngghu pangajiân, mèrengngaghinah pangajiân, pas èyangghuy, kaangghuy salameddhâ kaulâ bân ajunan. Ta' sè kènto tèngghi. Kaangghuy kasalameddhânna abâ', abâ' dhibi', kaulâ dhibi' bân ajunan, dâ' remma sè salameddhâ sè teppa'a ka aghâma. Kènto parlona mabâdâ pangajiân, parlona ustad ngatorè lèngghi ajunan malem mangkèn, malè èpabhendher kan sapanèka. Malè èpabhendher tèngka ghuli sadhâjâ. Èngghi mon èpabhendher kabbhi nèka makè tello malem ta' marè. Aghâma nèka luas, aghâma nèka, masya Allah, sangat luas. Mangka ngastètè, èngghi? Ngastètè, sènga' mon sè andi' durnu, ampon. Juwâl, pas pèssèna èghâbâyâ nampa. Jhâ' la kadhung bhârâng jârèya. Hah? Èjuwâlâ sapa sè mellèya? Èjuwâl ka orèng padâ sampèyan. Èngghi, ampon padâ. Carana dâ' remma hancurkan, Parosak ampon ghâmpang. Insyaallah. Nah, nèka. Mon sampèyan demi aghâma, demi aghâma, rela sampèyan membuang panèka demi aghâma, akan datang ghântèna Allah sè lebbi rajâ. Jhâ' kobâtèr. Jhâ' kobâtèr. Èghântè'è bi' Allah sè lebbi rajâ. Bân mon sampèyan alako aghâma akan dijamin oleh Allah. Dijamin oleh Allah Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Mon kaulâ bân sampèyan takwa ka Allah, betul-betul ngastètè ngalakonè sadhâjâ sè èparènta, ajhâuwi sadhâjâ sè èlarang Allah, dijamin bi' Allah akan diberi jalan keluar. Karena mon èjhuwâl, èjhuwâl ka orèng, orèng laèn padâ ngangghuy dâ' nèka ghi. Terros berantai nèka, pagghun. La kadhung karè kaulâ bân sampèyan lingkaran sètan nèka, jhân. Jhân na'-kana' mangkèn lingkaran sètan nèka. Maka buang, hancurkan, musnahkan, mon sè ta' lem anu sè andi', binasakan. Sè andi', sè andi' parlo dibina, binasa, èngghi, demi aghâma, demi keselamatan kaulâ bân ajunan. La bâkto dhân kaulâ pidato kènè bingung orèng. Dhu' remma rèya, dhu' remma rèya, dhu' remma rèya. Jalan satu-satunya, hilangkan, buang, ampon, la angghep èlang. Angghep tadâ'. Insyaallah akan datang ghântèyan dâri Allah, maka mabânnya' maca istighfar, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ini jaminan Allah, Pak. Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Lanjhâng ayat nèka. Nèka solusi. Dan kaulâ mator, ngabâlâ jhâ' haram bukan tidak memberi jalan keluar, bukan tidak memberi solusi. Solusinya hancurkan, binasakan, ampon buang, pabânnya' maca istighfar. Karena kaulâ bân ajunan ampon bânnya' alako dhusa, pas sadar, pabânnya' maca istighfar, Allah Maha Pengampun. Ampon, pabânnya'i dhusana sampèyan, Pak. Pabânnya'i dhusa kaulâ bân ajunan mon ngadhupok ka Allah, bi-lebbi tengnga malem maca istighfar, insyaallah èsapora bi' Allah dengan dasar ayat Al-Qur'an, "Faqultu astaghfiru rabbakum." Mènta sapora bâ'na kabbhi, dâ' Pangèran bâ'na kabbhi, "Yursilis samaa'a 'alaikum midrara." Allah akan matoron rizki, matoron ojhân sè dherres, sè sesuai dengan kabâdâ'ân. Mangkèn dâ' remma, Pak, kenyataan, Pak. Ojhân ta' sesuai, kan? Sampèyan parappa'na aghâbâ, parappa'na ajemmor padi, ojhân terros. Dhing parappa'na namen padina, ojhânna rang-korang. La tombuna padina kercet. Dhing la molong aghâbâ, ojhân terros. Sèra sè sala? Kaulâ bân sampèyan. Kalèro. Maka mon kaulâ bân ajunan mabânnya' maca istighfar, insyaallah akan datang hujan tepat waktu. Bân ojhân sè ngèbâ barokah. "Wa yumdidkum bi amwal." Orèng-orèng ahli istighfar dâteng dhunnyana. Dhunnya dâteng. Satu contoh, para ulama, para kiai. Ta' patè alako, Pak. Ta' patè kerja. Coma lakona ulama kènto molang, morok, awirid, atahajjud, aduha. Alaporan ka Allah. Jhâ' kaulâ bân sampèyan, Pak, langsung ka sabâ. Ta' laporan ghâllu ka sè ka bos rè. Langsung mangkat ka pasar, langsung mangkat. Coba, sabellunna ka pasar, duha ghâllu alapor ka Allah. Sabellun mangkat ka sabâ, alapor ghâllu ka Allah. Du'ana duha cè' ghândengnga. "Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu." Ya Allah, abdhina mangkèn alakowa. Mon rizki kènto bâdâ è langngè', patoronnaghi. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu," mon bâdâ è lem bhumè, pakaluwarraghi. "Wa in kana ba'idan fa qarrib," mon jhâu, pasemma'aghi. Wa in kana mu'siran fayassirhu. Mon malarat, paghâmpangaghi. Wa in kana qalilan fakatsirhu. Mon sakonè', pabânnya'aghi. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Mon jhâu, pasemma'aghi. Bihaqqi du'aika wa baha'ika wa jamalika. Malè lapor ka Allah, mangkat, insyaallah. Jhâ' rèng ta' laporan ghâllu mangkat. Coba biasakan sebelum kerja duha. Para ulama, waktu duha, duha. Waktu tahajud, tahajud. Tengnga malem, mator ka Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Ya Allah, ana' abdhi dhâlem sadhâjâ padhâddhiyâghi pamimpin, padhâddhiyâghi orèng sè bhâghus, sè qurrata ainin. Maka ta-pottrana kèyaè sukses kabbhi. Ana'-ana' kaulâ bân sampèyan. Aduh. Ya Allah, jhâ' rèng pangobu durnu. Iyâ ta' mustajab. Orèng mon bâdâ bhârâng haram neng roma nèka ta' mustajab. Mon sampè' èkakan maso' ka raghâ. Ngompa' saompa'an, ngènom saènoman bhârâng haram, 40 arè, 40 malem, du'a kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma, solat kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma, ibadah kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma. Mon adhâ'âr bhârâng haram. Saompa'an bhârâng haram, apa polè sampè' sapèrèng? Saompa'an bhârâng haram maso', ta' ètarèma du'a kaulâ bân sampèyan. Ta' ètarèma solat kaulâ bân sampèyan. Ibadah kaulâ bân, pakellar sè teker dhukut cèthakan arè. Allah. Maka kodhu sesuai bân aghâma. Aghâma sè palèng penting. Ajarkan ka ana'-ana' kita, tekankan ana'-ana' kaulâ bân ajunan ngartè aghâma, maka fa insyaallah kalowar dâri pondhuk, kalowar dâri madrasah, dhâddhi orèng bhendher, rèng towa ta' osa ngawasin. Enjâ', insyaallah makè ana'na ta' kèra malè durno jâ. Mon ngartè aghâma. Jhâ' tersinggung, la. Oh, mon sè malè durno berarti ta' ngartè aghâma. Ngartè kèng ta' patè ngartè. Ta' èangghuy. Ngartè kèng ta' èang-, iyâ la padâ bân sè ta' ngartè. Ta' paham. Allah, Allah Karim. La ghânto, kèto ngèrèng ka bingkèng mangkèn kita berusaha teppa' ghi. Pabânnya' maca istighfar, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Parajâi dusana, mon kaulâ bân ajunan ahli istighfar, lebbi-lebbi tengnga malem. Allah. Adu'a ka Allah Ta'ala. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nangis, cucurkan air mata. Mon ta' dhâddhi nangis, ngis manangis. Dhi-budhina bisa nangis. Aghellâ'. Ngis manangis, ana mon ta' bisa, "Aduh, ya Allah, ya Allah." Kèng jhâ' aghellâ'. Jhâ', "Ya Allah." Hah? Tobi' pakajâ padâ. Binèna ro nobi' malè tampèlèng. Manangis, ngis manangis. Karena mon ta' bisa manangis berarti jumudul ain. Sampèyan mon adu'a ta' bisa nangis berarti kèng ghâli atèna sampèyan. Satu tetes air mata nangis tengah malam. Sampèyan satu tetes air mata, setetes bhâi. Aèng socana sampèyan ta' osa segelas, setetes tengah malam atau siang nangis, èterradhâi malaèkat èbâdhâi gelas, bhâkal ètèmbhâng dhâggi' abhâreng amal. Ètèmbhâng. Aèng matana sampèyan nè bhâkal ètèmbhâng dhâggi' abhâreng amal. Kaulâ bân sampèyan èsabâ' ka amal bhâghus. Mangka sampèyan bân asholat, bân aduha, bân atahajjud, nangis, mator ka Allah. Masya Allah, makin banyak air mata, makin tebel, makin berrâ' tèmbhângan kaulâ bân ajunan. Maka mon ta' nangis, ngis mana? Sengko' kèng matè binè, no. Allah Karim. Jhâ' rèng sè ngajhi nèka bânnè morèd, ta' ènggi. Sè kaulâ mon pas nerrangngaghi pangajhina morèd kan ta' sesuai. Nerrangngaghi kalakowan kaulâ bân sampèyan malè bhendher kan ghânèka. Ta' ènggi. Ènggi. Terros? Iyâ, terros-terros malolo kan. Kol 10 la lèbât 46. Ngonjhâng polè bhâi. Ghi pon, malar moghâ barokah. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ bhâk-rembhâk aghâma ka'dinto bâdâ ghunana ka ajunan. Kajhân kaulâ dhibi' maka ngèrèng ka bingkèng mangkèn, kita pabhendher bân aghâma, pasowai bân aghâma, tinggal jhâ' dhemmi dhunnya, jhâ' dhemmi pan-ponapan, dhemmi aghâma, insyaallah sala. Amin, amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa ètampayaghi, korang langkong nyo'on pangapora, atas kasasaran katopalan nyo'on pangapora. Ka'dinto sè bisa èsampayaghi, manabi bâdâ bhendherra murni dâri Allah, manabi bâdâ salana sakèng kabudhuwân dân kaulâ. Hadanallah wa iyyakum ila thariqin mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.